Khun kasu. Dal bwra salainai. Bolo, abi bolo. Santini. Karai bo cute wngmani. Thaska mani phaiga. Dek. Miyani simi watwi phaimani ta phano phaiya koko. Hwnkhe phungni breakfast tamo twi phaikha ang eko. Naidi cha tei tongo chana. Omo phungni breakfast watwi bo sek sek kwlai tongo yang. Cameraman focus करो। ये लोग सुबह सुबह क्यों बुलाया मुझे? देखो ना, ये कौन सा पकौड़ा है? ये कचौरी का है, क्या, करी पत्ता है या नीम पत्ता? करी पत्ता। वाह, मुझे पसंद नहीं है ये करी पत्ता। Borok khe thaska samung khlai tongo, yang sida tha chokya chok tongwi tongo. Tha bolong chokya chok tongwi tongo, ma aswk jaknai swnamna hwnwi khlai laima se se. বয়সে দেখ আমি কেমনে। Asle mo thaska kubuk khe waisa no druk naijak. Tok yethek rok kan kha waisa no druk naijak. Baksa ba da hul kang khe da bukjaya phosar, abo kubui kok da. Sito da ba tuma bukya tong na. Baksa bui hul pano bukti ya ti pho khin. Ba, ama dong na tana phuru da, amhai darani, satta darani chok hapung nuna. Mani. Buko amin kumnya no hundi, buko no hungadi, no hungkang ka ba. Kisa le bukha. Bukha le. Tama kwchwng wngkha khe buk ba, da ba. Kwchwng na nangya. Wngkha. O, buwa kakjak jeta. Bukha. Dani buwa kak pai ha. Warok tanjak hangke bangnai ta. Tao khe da bor di suhol di buko. Ani ya mo le bwrwi naithok ni se je. Tabuk hwnkhe chini Miss Loli lebu sorbot swnamwi tongo, amse lebu se kora, bwtwi kwrwi, tophano bo try khai tongo thaske swnamnani. Omo tasing phuru koiphul chalaimani mono tabuk ang chara rwnai thaske suinagrana. Hwnkhe bono sugui joto phaikha, haiphano baksa kakha baksa kakya, iko omo hai kosom kosom wngkha hwnkhe dati no achaio ta. O sakani je porda tongmani omo swkakjak hwnkhe dati no achaio ta. Ko, o jaga no ang chara rwnai. Bo to haino twi lujak hwnkhe haino achainai. Oro bo khlai rwi sinai do. Bo to chara sejaknai khe phano ya oro rwi phano. Saka ta kaisa twi rwi phano ta. Ting, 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 ting. Sari bo teisa twi. Lebu bahai phano kono ya manung khe swpai khe. Motomwi tongkha. मैं बेहोश होने वाला हूँ। ये क्या है? ये क्या? Lebu bwtwi manungwi da. Marang kamo. Tak swkang nai nungwi nai de, o, nung ya khe te, o, lama nung. Lebu bwtwi taste khainai gana tabuk. Thokka bole samte kisa mar nai ta. Thokmale thoko. Ang khe wngjakha ta, ang to sam kom chao, ang wngkha. Bahai khe nobar phai tongkha naidi, o, ayo. Sijak ya ta watwi tongmani bagwi. Kisa aram khe thuan hwnmani boroni nobar watwi phai se, ri maro mang ses tei de mwkrwi mansi. Tamo khe nobar mang, nobar mang sibwi tongkha mar khe. Watwi kisa kisa phainani start wngwi tongkha. Ma thuliya ta ko hai kheno. Bai Maggie ri phai, bai Maggie phaikha diba? Oh my God, खतरनाक है ये। बहुत खतरनाक हो गया तो ये। Mwkhang ha vlog phalai tongo. Lebu naiga na lebu. Omo lebu kotor kotor. Ha? Chaita 20. Ai, Elina mo bahai no. Omo bahai no kaham na. Tabuk hwnkhe kangrong nai naigena kangrong mothasa talangwi thangnai. Omo mothasa se 30 taka pho. Tini bazaro thangmani tam tam to phaikha phunuknai ko moso kwthang. Moso kwthang hwnkhe ko lebu, mo chaitai bisa kotor kotor ekdom kaham kaham hwnkhe mo to canteen ni to phaimani sar rok, conditioner rok, pink color ni Dettol. Tei o jaga tam tong iko, tini tok yathek chanai hinwi samani twi phaikha. Hinkhe omo kangkorong tei tongo 150, omsongno tubuphaio. Tei kaisa, tei kaisa chwng tini bazar thangphuru mikhumu kwbangma manmani norokno phunukgani. Do mikhumu haplok mankha ta chwngbo. Obo twi kutung muthungwi tongo tabuk tok yathek sunani bagwi. Omo paimani se bukur se khukjak. Haiphano ordek mata kakya kho, abono twi kutung bai swkak phinai. Omono first time je tok bukur khukjak magwi tok yathek khukjak manmani. Dal bwra salainai. Chaya bahai. So sabor kana. Kotolai! Ba, ni motor ni lagbo na, ayo kuila, aur koi to koi baat lagbo. अरे दाल बड़ा है जाए दिए, कहाँ छुटकी? ये छुटकी नहीं है तो खाओ। हम पागल है क्या, तुमको छुटकी खिलाएंगे? कौन है बांग्ला दिया? Kokborok se thoka ni sadi chai bekha. Chicken है। नहीं। Thoka bolo. छुटकी। ये छुटकी है। हाँ, छुटकी लो। बोलो ना। टेस्टी हुआ, हमारा कोकबोरोक से बोलो, थोका मारखे ना। थोका मारते ना। Thank you. आता है तो। Komi kuma haplok mani phaikha chwngbo. Ekdom thaska mani phaikha. देख सकते हैं, हमरा कुतुर पैसे कुतुर। देख, ये तोड़ तोड़ के लेके आया, वो खुदाई करने का भी कुछ भी सामान नहीं है, तो ऐसे तोड़ के लेके आया। गरम पानी निकाल दिया, अभी एक एक करके मैं ठीक करूंगी इसको। Buino, mane online page khulukhe no mikhumu haplok mano mano hwnmani tini khe chwngbo mankha iko. Naidi, wow. Maro khe thaske mankha pura chogwi jagai maya mani mani kore hanse porok porok phui ma tu phaisi. Pura maro khe tini. Tini bazaro thangphuru bwswk khe ako chokjaknai se kwrwi hinkhe ba hain sasui ma tu phaikha tei maga nang mar wngkha. Maya ni mamani kwpal hamsukha, kwpal hamsukha. Ani hai kwpal kwchak bai de norok hai bike o tiyang mang se tongnai. Mar wngkha. Hanse pura pura ma saso lasio hai da. Bebak chok bai thangkha. Sudo bokhorok ma simi thangkha. Bokhorok simi ma to phai laisio pura mar wngsukha. Buina mano hwnwi kirimani. Yang andra gundra hinkhe ba. Buina mano hwnwi yang kirimani. Sanja som chela chela wngkha hinkhe ba. Ang le kirimani. Bui sengnai khe hinwi se kirikho. Hai sima khak go simi ta. Ni moso tonjaknai se cute wngmani naigedi. Ang swnamani abo. Naithogo. Ulta se khaijak ya se omo. Haiphano ta cute wngwi tongkha ta kaham wngwi ne. Kaisa ni price bwswk rok wngnai? 50 taka rwkha. Wow, khe norok jodi order khainani muchung kha hwnkhe bo swnamnani dego norok nangwi tongkha hwnkhe order rwi mano. Mane comment khaidi norok ani video ni through tei nang kha hwnkhe sadi. Swnamwi rwnai se tamo color bai swnamnai he da. Aswk ling lang rwsa swnamya. Hai message khaila khe sibai tongkha khe. Tabuk khe dobon dobon kubugwi tongkha. Tok yathek, tok yathek mosdeng chanai hinwi. हेलो गाइस, देखो ये हमारा डिनर है आज। ये लाइफांग गुडक और ये है पुतुली मग। इधर देखो। बनाने वाली देखो, लेकिन टेस्ट हंसते हुए चेहरे के पीछे आंसू का क्या दर्द, क्या हुआ? हंसते हुए चेहरे के पीछे। उसके बाद? हंसते हुए चेहरे के पीछे एक दर्द छुपा होता है, ये हर कोई नहीं जानती, ये कोई ही नहीं जानती, ये सिर्फ मेरे परसाई और मैं ही जानती। डिप्रेशन। डिप्रेशन चला गया ये। मैं होगा डिप्रेशन अभी। अभी एक रील्स होता है ना जो डिप्रेशन, ऐसा करके डिप्रेशन। गैस इधर चलाती है, दूसरा में चल डिप्रेशन। खून का आंसू? कब रोया तू खून का आंसू? मेरा ब्लड कम है, मुझे दे दे आधा। हाँ? मुझे दे दे ना आधा। एक बात बताओ। क्या? रोने से ना मन हल्का होता है, इसलिए रो लेना चाहिए। मगर खून का आंसू रोने से क्या होता है? रोने से मेरे को भी बुलाओ ना। हाँ, हम एक साथ रोएंगे, क्या है? मैं भी रोना बहुत आता है। मुझे भी बहुत अच्छा लगता है रोने से। बहुत अच्छा है, जिससे प्यार करते हैं उसके साथ रहना पड़े, अच्छा। इस रहने का मौका मिलता है। बहुत से लोग ऐसा होता है जो चाहते हैं लेकिन रह नहीं पाते। इस शांति, ये बहुत दर्द भरी कहानी में रो दूंगी। दुख ना होना, मिस लंदन। रात को छुप छुप के रोना पड़ता है सब लोग सोने के बाद। इस, इतना दुख भरी कहानी। कहीं किसी को पता ना चल जाए, मेरे आवाज ना सुने, ये मुंह पे ये कहो। कौन क्या बोलेगा? रोना है तो रो, हम कुछ नहीं बोलेंगे। कोई कुछ नहीं बोलेगा, पता है, लेकिन शर्म आने का क्या जरूरत है? रो ना, जब तक रोने का मन है, जितना भी मुझे देखने का कोशिश करो, फिर भी तेरे सामने नहीं रोऊंगी मैं। मैं अकेले रोऊंगी। बहुत कोशिश किया पुतली मुझे देखने के लिए। मैं बहुत कोशिश किया। कब से ये दिल वाला का यही होता है, बस सबके सामने नहीं रोना है, कमजोर हो जाते हैं दूसरों के सामने रोने से। Hasing togwi tong kha khe. Yang Miss London khe bini moso togwi tongo, yang ang khe mosdeng khainani bagwi moso yogwi tongo. Rugya ba thang yang khaijak kha ba. Ma Santi khe mushroom songwi tongo. अभी बनाएगा, अभी बनाएगा मिस लंदन। Eko mikhumu haplok awanduru songnai po. Riyang sik. Riyang rok beki songcha, nano phunukma. Okay. Miss Riyang jak tini. Moni ojon khe ridi ta. Tei kisa ridi. Riyang sima gu hangkhyang te ho ha. Hangkhyang te riyang. Rokhe thamso bai risum. Riyang sima khe te awanduru lo chona. Rokhe bermai. Napsha, chi. Omo yang khe main moi. Mikhumu haplok. Video te kesi gare ko. Dekho. Mangso bai bahai same khe songlai se do ang boyo se ang borok. Omo khe chini mosola. Bodi ma som de ja gorib rokni som. Ta dimo, আমরা গরিব। Gorib som. যা বড় লোক গরিব, ওইখান থেকে কিতা টাটা লবণ নিয়ে আনবো, এটা টাটা লবণ। Nang pho bo tei khe songchadi guys. Bahai khe? Nirok pho omo hai khe songchadi guys. Oh, guys. Ani viewers rok, guys. Ani family, ani YouTube family rok no ang sanani muchungo nai tongdi tini Riyang jak bahai khe mikhumu haplok songwi chare chwngno. Buini YouTube vlog rogo naiwi ang ma chaya khwhai mui rok ma chakha khe mane ang try khainai ta hai ma ang try khainai mane thok thok. Thoknai ta ani mui ba jephru pan thok le. Am sota sena mona ko. Video khaijakmani Riyang jak biko. Tangkhe mosola, mosola bo bai ta. Hamjak kwtal mui songma hai se wng tong se bole. Rignai kwtal kanjak. Iko rignai kwtal pink colour ni. Manipuri chwla sna nang ta. Manipuri chwla na nai? Bermai, bermai kwrwi khe to mui songmaya. Nini chanung jaba hai khe songna muchung songna jadi. Chwngbo saimya, thora thok thokya saimya, nwng songwi chanai tini. Chini main mikhumu haplok. Sam. Miss London se. Miss London se mikhumu haplok song paisio, hwnkhe bo mara khna le. Tabuk hwnkhe ang tok yathek mosdeng bulnai, bulnani bagwi mosorok akhorok thaske togwi nakha. Tini khe yakda yoknani kiriwi tongkha. Aske mosok kwbang, mane mosok bo kwrak do, kwbangwi thangkha mosok kisa. Puila o hwnkhe ang moso bai simi bulkha do, aboni pore tabuk hwnkhe piyaj rwui bulu naida thaske. Ang khe omo hai khe bulu, baksa khe to ek loge no bulu, hai phano ang khe puila moso thaske bului nagrao. Yak khe mar nungkha hai se. Hwnkhe chini Lolita hwnkhe siring siring phai se yang thaisuk songwi tongphai do. Bo thaisukni sota swnamna hwnwi ekdom thaske songwi tongkha naithotok khe. Awan, awandru, awandru. Awan de kese awandru. Chai pa khate. Iris bade. Awan srap yang nan bagwi ne kolwi tongna nang awandru. Ka awan bwtha bwtha bwngya ta. Thoknai, misti yang songmani tam songya, thok yang nani. Sagar tini. Thoknai ekdom. Chanai se lacha. Chanai di do. Chanai gede. Korean style. Mo thaichuk kaham khe kupre wng tongo hai da. Hwnkhe omono tabuk teisa songphinai. Songwi ne rannai. Thaichuk bwchwlwi. Nai de bahai wng tongkha. Omo kisa kisa thangmo awan tongmani ba. Hwnkhe tiklai sidi ta. Abo lebu ralainai mai chanani se swkang. Iko omo hwnkhe tok yathek mosdeng. Tasing ang buli paimani. Aboni logi o mui tongo yang hwnkhe. Iko mikhumu haplok awandru tini ni mui bebak.